Ini bagus ya resep ini buat buang lendir. Isinya adalah tadi jahe, kunyit sedikit, sama serai, sama kencur. Oke, ini kasih. Oke. Ini ya sebenarnya buat promil juga bisa. Buat lancarin head juga bisa, buat bersihin paru juga bisa, buat kanker juga bisa, buat lancarin darah juga bisa, buat BAB lancar bisa juga. Udah gini doang. Tapi yang paling penting apa? Ini juga bisa ngikat racun-racun dalam tubuh kita. Jadi bayangkan ya, kalau orang bilang hidup sehat itu susah, mahal. Gini doang.